Tuni ka thubulphuh dingin ka koih noppi bang hiam cih leh, kha sungah picin kul hi cih, i picin theihna a tawhtang kisam cih pen tua tawh kisai gen nuam hi hang. Amen. Bang hiam cih leh hih pen a thupi in mahmah na kha sungah. I pianthak hi ciah i khantoh kei leh i pianthak munah kiom den hi. Naupang khat pen a nau a suah khit ciangin ah banglo khat ne in nawitui ahi zong banglo khat a nek kul a, tua ciang khangto thei pan hi. Tua ciangin naupang khat kum 4 kum 5 pai kei ta, a suah tunga ciah mah pha nawi mah teptep lai ci leh pen a kisam khat om hi mawk hi. Tua ahih manin ah i vekpi in a piangthak khin dingin zong lamen ka hih manin i khangto hiam cih tunin kingaihsun ni hang. Halleluiah. Jesu Khrist theihna sungah i khangto hiam cih thu kikum ni hang. Peter nihna a lian 3 a neu 18na sungah hehpihna, Topa Jesu Khrist hehpihna thu le Jesu theihtelna sungah na khangto un ci hi. Tua bek tham lo in ah Mate a lian 6 a neu 33na sungah nidangin ah hih tak kisai khatvei gen ngei khin in ah, thudang na dang khempeuh sangin Pasian bang a le, Pasian gam le ama dikna na zon masak ding uh thupi ngaihsun uh ci ahi ve maw? Tua tegel tuaito ding in ah Topa hoihna kikum ding hi hang. A masa in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, piangthak napi in Jesu theihtelna sungah, a hehpihna sungah i khantoh loh takteh i gah om lo ahih manin mi in hong muh takteh a piangthak lo hong sa mawk hi. Tua ciangin hih pa a piangthak mai tam maw? A gen ciangin lah piangthak tuak valval ven. Ahi hang a nuntakna kilamdang mel om kei hong kicih leh pen piangthak napi in a khangto lo na kihi hi. Ei piangthak kisa mate pai vovo. Ahi hang mi in pen hih pa khatvei hong kikhawm hen la kha sung hong kibual photphot le hoih dih vong kicih khawng nop lo dei ve. Ahi ciangin i pianthakna, ahih kei leh kha sungah i nuntakna i cih pen kuamah theih lo nungta khinkhian ding Topa'n deih lo hi. Khangto ngiat ding, na muh tang mahmah, mi hong muh tang mahmah kilamdang ding Topa'n deih ngiat hi. Tua pen khantohna hi. Khrist sungah khantohna hi. Naupang pan a lianto in a nek ding an le tuite pongman in nek nak leh khangto ding cih pen Topa'n a deih hi. Tua pen pianthak nadingin ah hong kisam, hong kisam in nang i sep kul lo upna tawh pianthak nang tua pen lampi hong Topa Jesu in hong honsak in piangthak khin ka hi hang. Ahi zong kuamah khangto lo ahih man kilamdan nam lo hi. Khanlawhna zom lo, ahih kei leh innkuan sung nopsakna, lungnopna, hauhna, minthanna, ahih kei leh bangci dia lungnop mahmah te kinei thei lo hi. Tua ahih manin ah khangto kul hi cih tu-in ah a thakin gen nuam ing. Piangthak napi in kam khat ci leng heh pahpah, nuak pahpah cihte khong a khangto ngiat lo hi. Naupang lua hi kha Khrist sungah tua pen. Biakinn hong tung baih un cihcihte khong khangto nai vet lo hi tuate. Hong pai un cihcih a ngen ngen, an ne ding khat i thei gegu a gilkial thei. Hong pai nuam lo naupangte khat an ne ding hong pai ve vua, amau la gilkial, en long deihsak samsam, i sapsap hong pai nuam lo khat naupang hi lel hi. Tua hi ciangah biakinn pai ding zawnzawn cih pen naupang lua hi hang. Amen. Tuni-in ah nung deuh in ah inn vak hong kipai khin, tuni zong khat vei kei kiang vak ding hi hang. Inn kim, mimal kim tawh hong kimu ding hi hang. Halleluiah. Hong vakvak hi ta hi. Pasian nang ading hopih ding hi. Tuni-in na kha level nang le nang na kingaihsun in. A heh pahpah thei lai ka hiam, nidang a tawh ka kibang lai hiam? Tua sangin ah tu tung, tuni 21 ah nidang sang ka lungduai zaw deuh hiam? Pasian kammal simna nidang sang tu-in ah koi ciang ka sim hiam? Nidang in chapter khat tan nisim ka sim ahih leh tun bang dan ka sim hiam? Khangto kul hi. Tua na khat kei leh na nuntakna kilamdang lo ding hi. Amen. Tua ciangah hih Mate lian 6 neu 33na zong bulphuh hong gen kik nuam hi. A beisa zong khat vei hih tawh kisai hong gen ngei hi. Pastor khat in a sermon nih kalsim a kibang den ahih ciangah a tawptawpna mipite in lamdang sa kei ta. A bangci hiam sia aw, na gen pen nungkal a mah hi vaw, gen gen ve ta ci. Pastor pa a tawpna bangci hiam cih leh na kilamdan masiah uh gen ning ci ci. Khantohna i cih pen goal khat nei in, ngimna khat nei in, tua tawh na pai a level na ngimna tung ding a khangto lo thei. Ahi zongin na khantoh sawm a leh na ngimna tung val ding hi teh, tung lo ding hi teh. Tua ahih manin i ngimna omsak ding hi hang. Ahi zong khantohna tawh kalsuan peuh i ngimna pen i theih loh kal kitungto ding a, tua kheng van Topa'n paipih lai ding hi. Na ngimna ciang bek mah na pai sawm a na khantoh sawm kei leh na ngimna bel khangto lopi in zong tung lel thei hi teh. Ahi zong khantohna lo tawh kilamdanna, mi a ding hamphatna thupha kithei lo ahih manin tuni-in ah khangto zaw ding hi hang. Halleluiah. Khangto zaw ding hi hang. Tua ahih manin ah hih Mate lian 6 a neu 33na a tungah en leng bang kimu hiam cih leh, 32na le a tung lam tengah bang gen hiam cih leh, nikten puansilh, nek le dawn, bangci dih a hi, i nikten puansilh ding a kitangsapna khempeuhte gensuk deuhdeuh. Ahi zongin 32na bang ci hiam cih leh, tuate khempeuh na kisap lam uh vana om na Pa hong thei hi ci. Amen. Ahi hang Pasian gam le a dikna na zong masa zaw un ci. A tunga i kisap khempeuh gensuk deuhdeuh in tua teng bel Pasian hong piak ding na kisap lam uh thei. I kisapna zong hong pia nuam Pasian hi. Hauhna ahi zong na khempeuh i kisapna khempeuh hong pia nuam hi. Ahi zongin na mangngilh loh ding un, ka gam le ka dikna zong phot un ci. Tua sungah na zonna koi a dangte pen hong kipiak thuah ding hi ci hi. Halleluiah. Pasian ukna gam sung, Pasian gam sungah a omte i phawk dingah bang hiam cih leh, hauhna nopsakna cihte pen tua sunga mite taman lote nek a neih ding ahi hi. Hih thu ka tel a pat ka lungnuam lua hi. Zong nuinui mah hing, halleluiah. Doctor Munroe in a gen khat thupi ka sak leh ka lungsim ah hong om den pen bang hiam cih leh, prosperity is ci, normal, is normal in the kingdom of God ci. Kingdom of God, Pasian gam sungah om mi khat a ding hauhna cih pen a lulu a hau lel hi ci. Amah a hanciam kul lo ci. Bang hang hiam cih leh hauhna gam sungah om khat pen a benefit khempeuh ama dia a kipiasa hi ziau hi ci. Ahi hang bang hanga tuni ciang Jesu min tawh ka hau hi, ka gualzo hi, i kam tawh pulak lak napi hang, i taksa i nuntakna mah hau nai lo hiam cih leh khat om hi. A principle kizui kha lo na hi ziau. Bang hang i zuih loh, ka gam le ka dikna zong masa a cih pen kizui lo in ah a dang teng kizong hi. Tua hi ciang hih pen ka theih a pat pen, aw, hauhna hong thei ta ngei, pilna hong thei ta ngei, nopsakna hong thei ta ngei. A dang hi peuhmah kei ei. Pasian gam le lang, gam le a dikna ken koici dan zong cih pen ka ngaihsut ding hi ei cih kiphawk hi. Tunin ngaihsun un. Biakinn ah phone mek ding hong pai kei un, hehpihna tawh. Inn ah om unla, ko hih teng panin ah thu hong ngetsak nung biakinn nong tun kik nang uh. Biakinn ah phone mek ding a pai hi lo hi. Pasian phatna biak pen a kiluisiah ziah. Tung i ngei phatna suan a tua cih lawm lo takteh ka lungsim ah na mahmah hi. I biak Pasian i zahtak lohna hi maw? Pasian gam le ama dikna koici dan zong na hiam tun kingaihsun in. Pasian namba khatna na koih hiam tunin? Pasian gamah Pasian in ah a hoihna a hauhnate hong zem nuam mah ve aw, a hiang en zong nuam lo hiang. Nam nih om den hi i sep ding. Pasian sep ding om a, ei sep ding om den hi. Nang nang sep ding na sem hiam? Nang nang sep ding na sem hiam? Hoihtakin na sim ning hiang. Mate lian 6 a neu 33na. Manglai a bang siam ceh, seek ci, zong in ci. Zong ahih leh tu hithiat koma Pasian gam le dikna zong a kithei dia? Kithei lo hi. Van khat mangsuah in ah hi leng bang cih ding, a om nading ka ngaihsutna ka upmawhna khempeuh paikhia in ka zon kul hi. I paikhiat kul hi. Na sepkhiat kul hi. Lai Siangtho na lem kul hi. Nangmah man na hun khentat in, aw, no na tua ci vo vai, amah lo na tua ci phot no. Kei thu ngen ning ei. Hun na khen theih kul ta hi. I khantoh kul ta hi. Hebru lian 5 neu 12na sua bang ci hiam cih leh, an taktak na ne thei nai kei uh hi. Note tu hun ciangin ah mi a hilh thei ding dinmun na hi khin uh hi. Hih hun ciangin ah mite a panta ding, aw, kikhawm nuam lote nangawn kikhawm un a ci dingte nangawn tuni dongin note mahmah sawl na kulkul lai uh hi ci. Tunin na nuntakna sawl kulkul lai maw, na pianthak a sawt hang? Kingaihsun ning hiang, halleluiah. Sawl kul den maw, thapiak kul den. Sia Tawng tawh nidang tawh khat ci ngei kai ve. La ka bawl ding uh ai ke vai khat gel leng pen motivation tuni om kei vua ci den kei. A cik ciang motivation om ciang panpan ning maw kici zel kai ve vua. Tun bel Topan tua tungtawn ka thapiakna tungtawn Topan khel in ah tun bel i cih bangbang mang zaw deuh maw? Amah bek a ci kei ngei, ei khempeuh zong. I zite hong sawl khawng ciang pai pan cih a pen neng. Khatvei ka lawmnu tawh hih tak kikhawm ding pen ka nih vua, lamkal ka pai kawmkawm vua, kikam nial in kinuak kai ve vua. Ka heh suak ai cia tawh leh nang tawh kikhawm pai lo ding hehpipi a, ken hong kha ding ci amah kha pai. Tua pan kei kia hiang pai. Kikhawm pan kuankuan ka lungsim bang kilo hiam cih leh, hih pen Satan zetna hi. Sam kik ding, hong pai ding, ka nih vua Pasian min phat khawm ding. Hi lian. Phone call. Zetna kizosak nuam maw, Pasian kizosak nuam zaw? Pasian na kizosak nop leh tu nong pai i nia Pasian phat khawm ding a kici. Halleluiah. Ei nupa kal innkuan sung maimai tawh Pasian nial thei lo ding hiam? Pasian min phatna khawl thei lo ding hiam? Halleluiah. An nek khong sawlsawl a kul nawn lote ei ve. Tua ciah Pasian kammal sim ding ci pen sawlsawl a kul lo dingte ei ve. Hih lai mun panin ah Lai Siangtho sim in kong cih loh san a sim dih uh ei ve. Palian pen thupi sa kai ve, an vok a hawh uh ciang. No siate nong vak ding zong thupi sa mahmah ung. Ahi zong nong vak loh hangin zong ko zong thu khong senpi len no zong ngana na gim na tawl vual ung ci le lai ve. Halleluiah. I vak ding a deih lo hi loin amau le amau a zong ding thei, an ne thei hi le lai ve. Pasian amau le amau a zong phat thei, Pasian amau le amau na zong thei hi le. Halleluiah. Seek, zong, zong cih khat pen i zon i paikhiat ngiat a kul hi Pasian gam le dikna. Tunin a zong lopi in tua sungah a nopsakna ngah din kilamen kei un. I zon a kul hi ute naute. I hanciamna a kul hi lel ve aw. Gupkhiatna cih bel hanciam kul kei, a dang khempeuh hanciam kul Pasian a ding ahih nak leh. Pasian a ding na sepkhiat teitei a kul hi. Aman bel hong pia nuam, ahi hang nang sem nuam lo tu ngei ngai den cih pen hi thei lo hi. Zong ding ci hi. Ahi hang bang gel lai hiam cih a masa in ci hi. Zon veve, zong masa maw zong nunung ci om lai. Na zon masak bang hiam tunin? Pasian in tu kum a dingin a thakin kei mahmah zong bawl pha in. A beisa kum a ka Pasian tawh ka hun lak sang a tamzaw, Pasian kammal sim a tamzaw ci-in ah Topa hong kipansak in. Ka nuntakna pen Pasian kammal ka simna a tam a bei zaw semsem takteh ka lungsim ah a dang tuamtuamte pen bei semsem hi. Pasian a dingah tua dan om peuh le maw, nidang bang hi le pen kei bang video et khong uk ka hih ciang, video khong en thei pahpah zel hun awng ka ngah ciang, ka video et hun ding mah a mangngilh zel ka hi ve. Tua ciang ka lawmnu in na video et loh sawt vaw en dih ve khat khong ci pong mawk ei maw. I uk khat kilaih ding cih pen hamsa lo hi. I zongsat khat pen kilaih ding cih hamsa lo hi. Pasian thu simsim leng kilaih hi lel hi. A kimangngilh hi lel hi leitung nate. Tunin na zon bang hiam, na zon masak bang hiam thupi hi. Masa in koih ding hiam, masa cihna ka le bang ahi ta le. Masa i cih kammal bang thupi pen cihna hi mawk hi. Hih lai munah i vekin a kikhop man ta. I ciah ding ciang bang kizong masa hiam cih, mawtaw sung lut ding manin i mawtaw tawh kisam masa hi. Tua mu lo peuhmah kiciahkhia thei lo hi. Tua ciah tua thupi hi mawk ahi ve i ciah theihna. A thupi pen mah na zon masak kei leh a dangte ngah kei ven tawh, inn na tun nop hang tung kei ven i teh. Na zon masak ding bang na tawh, na nu masak ding bang na mawtaw nu masa ding. Na mawtaw na hawl kul le inn na tun theih nang. A kisam masate sem lopi in a dang na tun nop a leh tung lo ding. Tua ahih manin a tuni-in a thakin i kipuahphat ding bang hiam cih leh Pasian gam le dikna nang koici dan na zong hiam? Pasian thupi na sa hiam? Pasian namba khatna na koih hiam tunin ngaihsun in. Pasian namba khatna na koih hiam tunin ngaihsun. Halleluiah. Tua hanga hauhna khawng i cihte Jesu in leitung a om lai-in na gengen lo hi. Bang hiam cih man hih Pasian ukna thu bek gen ziau ahih manin tua sungah om peuh le hau ding uh hi cih man thei lo hi. Tua ahih manin aman hauhna thu gen lo a, ahi hang ama kumpi ukna sungah om peuh le hau ding cih pen thei ahih manin a ukna bek gengen hi. Pasian ukna bek gengen hi. Tua ciang Pasian in hih mah ama kammal sung mah gam le a dikna na zong masa un hong ci ziau bek hi, hong vaikhak tua hi. I sep ding pen man ding hi hang u te nau te. Pasian lamah pang tinten ngiat ding hi hang. Hih i tawh, a tawhtangpi, kha sungah khantohna i cih i a tawhtangpi tua hi ziau hi. Khat hi ziau hi. Pasian gam le dikna zon ding hi ziau hi. Tuni ciang dena ka gen mah bangin ah, bang hang upna tawh ka hau hi, ka dam hi, ka gualzo hi, ka tua ci, ka tua ci i gen hang bang hang kilamdanna i sungah om lo hiam? Korin nih, Korin masa a lian 4na sungah 20 ah bang ci hiam cih leh, Pasian ukna i cih pen bang hiam cih leh kampi bek tawh kipau hi kei. Pasian vang tawh gamtatna nuntakna hi hi ci. Tunin a thu beka gengen ding Topa hong deih vet lo hi. Hih lai munah i khut lam din Jesu hang ka gualzo hi, Jesu hang ka hau hi cih i sih dong tua dana om suak din Topa hong deih lo hi. A hau takpi din Topa hong deih hi. Na hau takpi nop leh tunin a gam le dikna zong masa in. Tua sungah a kim ahi hi. Halleluiah. Ei thu um mite sungah Zomite diakah tua pen i kam in kipulaklak, kipulaklak hi. Ahi hang tua tan a kitung om mahmah lo hi. Pasian in a thu bek hi kei ve aw. Nuntakna mahmah tawh a nei ngiat ding Topan hong deih hi mawk hi. Halleluiah. Tua hi cianga khat i etteh ding kuam hiam ciah David nuntakna. Samuel masa lian 30 a neu 8, Samuel nihna a neu 2 a neu 1, a lian 1, a lian 2 a neu 1, Samuel nihna a lian 5 a neu 17, 23nate. Tu sung teng Samuel sung ka simsim takteh Pasian bang musak den hiam cihleh, David in hih lai pek pan Pasian i gam na thei hi. Pasian ukna cih khat na thei hi. Bang hiam cih ama theih pen Amalekte tawh kido ding ahi zong, Filistiate tawh kido ding ahi zongin bang gen den hiam cihleh, Topa aw, ka do ding hiam? Topa aw, hihte simin ka kuan ni hiam ci den kei hi. Tua pen a khi hi ziau hi. Zanin zong siapa hong gen khin. Na ngaihsut khat, na sep nop khat, na sep man Pasian na dong hiam cih thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi nak leh lamkhial ngei lo hi. Ka nuntakna tu ciangciang Pasian hong kalsuan pen ka khentat a ka sepna pawlkhat pen mi pawlkhat in hong tel zo lo in a lehlamin a muh hang, ka khentatna Pasian ka dot masak lam tel in Pasian deihna bang piang cih ka tel manin tuni ciang kuaman hong sunawngkai zo lo hi. Tuni ciang ka lungsim patau vet lo hi. Bang hang hiam cihleh Pasian i deihna bangin kalsuan kha hing cih kei le kei kimuanna ngiat hi. Bang hang ken dong masa hi. Hih lai munah HMC tawh Pasian na semkhawm ding kong lut dingin zong Pasian ka dot masak hi. Tua dong lo pen keng lut lo hi. Pasian dong masa ding hi hang. I tel loh ding laitak na hong telsak ding hi. Bang hang hiam cihleh aman aw a cih leh bek hong piangsak pan hi. David zong hih na thei khinkhian in a galsim ni peuh leh a masa Saul-te khong tua dan om lo e. Samuel ngak kei in a hong tun zo lo ci amau le amau a sem philphial a sep dan thei le laih cianga ci dan a. Ei zong khat veivei i sep dan ning i kalsuan an thei le laih cianga dot kul se lo hih philphial ci khong om thei e. Thei mah ni, pil mah ni, siam mah ni, tua ci dan pai le pai le pai le hoih in teh ci thei mah ni tel lo ni. Mu dandan mah liang ni ahi zongin Pasian na dong hiam cih thupi zaw hi. Pasian na makhatna na koihna ahi a, tua pen na dot nak leh na sepkhiat Pasian gam le dikna zong masa ding a cih tuate khong hi lel hi. A gam a dikna cih den ciang a tuamin ki peuh pen normal hi ci. Ama a lulu ang piang ding. Ahi kei leh i nuntakna ei lifestyle hong hi ngiat ding hi mawk hi ve. Aw kici dong thei loin ahi hang thungen hi den lel hi. Nang zong na sep ding khat peuhpeuh am takteh Topa tua sem leng hoih tam. Topa tua na sep pen so kici thei lo. Pasian tawh kiho. En khat veve ciang thungen i cih pen a hamsa pin la kei i hih manin ah hamsa kisa takpi hi. Ahi zongin i hihna khat peuhpeuh pen Topa aw hoih na sa hiam? Topa aw hoih na sa hiam? Topa aw ka lungdam hi na cih ziauziau pen a lulun Pasian tawh na kizopzopna ahih manin Pasian gam a zong hi teh. Pasian gam nam makhatna mah a masak theih nang Topa mah phawk det ding hi zaw hi. Ei le ei kimuang kei ni. Halleluiah. I lungsim khempeuh tawh ci hi. Halleluiah. I lungsim khempeuh ciang i zon le i zung khempeuh tawh i zon a le a kimu hi bek hi. Lungsim khempeuh cih pen khat veivei lungngaingai in ah a nidang a ka phatna biakpiaknate i piak nang pen Satan haza lua hi. Phatna biakpiakna sungah i lungsim khempeuh a lut theih nang hamsa lua hi. Ei le ei mahmah kitha piapia in ah focus, focus sak kul mawk hi. Bang hang hiam cih leh i lungsim khempeuh ahi kei leh, bang hi a phatna biakpiakna sungah i dam ni. Khangham hing khat Khrist sungah i kicih leh tuate ei le ei a i bawl theih thu hi ta hi. Jesu ka lungsim khempeuh ka pia hiam phatna zomna sungah na lungsim khempeuh tawh nong zon ciang nong mu ding uh hi na ci hi. Tua ahih manin ah ei hi na ahih man nang zon ding na tavuan hi hi. Dinin zong ci hi hang, seek first the kingdom ci hi. Zong masa Pasian lam a hat ding om ut mahmah ahih manin ei nu le pate Pasian mai-ah Pasian i zong masa in Pasian gam le a dik thu i nget lam, i tate a ding thu i ngetsak lam, i tate in hong mu ngei hiam cih pen a diakin ah ei pawl sungah khangnote sungah khanlawhna hong tun ding zong lunggulh ngiat hi. Tua ahih manin Pasian lem a sak a le zong tu kum sungin khangno kem bang nih vei bang nei zo le zong ei hih theih nam lo mawk ahi ve. Kei zong denak worship manin lampi khat teitei tawh na tate hong khanglosak in a ci ka hi ve. Topan hong khanglosak nangin ah Pasian mah nu le paten zong i zong tangtang ding thupi hi. Pakapin zong thungetna a gen mah bangin, hun na piak zawh kei le zong na piak hun ta dan tomcik khat hong gen ning. Vai dang khat na sep takte na puanlaih zong puanlaih nai lo hi zong nang kia na khan ah panin la thu ngen photphot in. zongsang ni hi teh. En maw, a dangte thupisak lua i ciangah Pasian ading hun khen zo lo hi lel hiang. Thupisak dih hiang. Na lungsim uh tunin khentat un. Pasian thupisak zaw ning ci un. Nona i pawlpi sung a nop nang hamsa hi. Pasian mah thupisak zaw ning ci lel un. Topa nangmah hong thupisak zaw ning. Khat na i nih na hun pia pa in a ci hi keng. Na khan sungah pai inla khukdin lel inla Topa lungkim ding hiam ah. Halleluiah. I Pasian tunin koi ciangah koih hiam i nuntakna sungah? Korin masa a lian 3 a neu 6na sungah. Tua hi cianga na makhatna bang khaici vawh om hi. A tuibuak om hi. A khangsak om hi. Na innkuan sungah khaici na tuh kei leh Pasian a khangsak na pang khang lo ding hi. Nangmah mah nuntakna sungah Pasian kammal si ahi zong na ko sia nangten tui hong buahpih. Ai kei leh huh hi ung. Pasian khaici tuh un. Nuten hong buahsak hen a tui hong khang ding hi. Tuan sung makai lopi in kilamdang lo ding. Nang sep ding tan na sem lel in. Pasian in a sep ding sem ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A tuh a om kul sak ding Pasian hong khangsak ding hi. Korin masa a lian 3 a neu 1 panin a 4na. Leitung mite tungah thugen bang le Khrist upna sungah naungek a bangte tungah tu mahmah in zong nawi bek mah tulh ding a kisam lai na hi uh hi. Upna sungah naungek a bang lai na hi uh hi. Note khat le khat kihaza, kitawng kiselin na om uh ciangin na ci uh hiam cihleh Khrist sungah naupang lua hoih manin kitawng bah kisel hi, hi mun teng ka sim ciang tu sungah ei mi sung khua thupiang tua sia cih paktat tuam zong om kul masa kei. Tua i nungcih a zungzuih kul masa kei. Ko na mai a thangpi den kei cihte zong no a din a thupi ding hi masa kei. Dinmun hi tauteh. Amen. Tua hi cianga hih danin ah Pasian kammal, Pasian i a beisa hun zong siapan zong gen thei zel hi thu pen. Tua hi manin ah a guh i kheuh kul hi ci hi. Amen. A guh a kheuh theite ding hi ta hiang. Kei tua kum pek a piangthak ing cih pen kisam lo hi. Nangmah a piangthak a Pasian tawh kizom ngei lo sak khat sangin Pasian hong sanglap zaw dih lel hi. Bang hang? Antak mah a ne zo ding hi ngiat ta hiang. Topa antak a ne zo ngiat ding thupha hong pia ta hen. Hih dena i Lai Siangtho simna sungah bang ci hiam cih Pasian deihna bang a gamta lo. Leitung lungsim deihna bang a gamta lai ci mawk e. Cih leh kha sungah kinaupang lai na hi hi. Leitung lungsim in hong zo den kei a, Paul lungsim neihna cih khong ka neih neih lai le pen kha sungah naupang cik lai ka hi hi. Tua lian 5 neu 12na sungah dena i cih mah bangin a man le a man, a lim le a lim lo nangawn khen thei nai lo ci a, 14na sungah. Tua hi manin ah ei dinmun koi ciang hiam? Ahi zong na kisap uh Pasian hong gensak ahih nak leh nang le nang kisuangin, nang le nang in, aw, hih mun hi mah ei, hih mun hi mah ei, kipuah nang na cih leh nang a picing hi, puah phat ding ngaihsun in. I tate in kikhawm pai ni hong cihcih dingte hi nawn lo hiam? I tate zawte hi tang. Halleluiah. A pan masa dingte hi ta hiang. Kuamah pai ta kei leh a pai dingte hiang. Kuamah phat ta kei leh a phat masa dingte hiang. Halleluiah. Halleluiah. David in hih thu thei mahmah ahih manin ah, dena ka cih mah in Pasian mah nam khatna dong den, dong den dok hi. Nihna bang ci hiam cih leh tu laisa takin Pasian hong ompih maw, hong ompih lo cih phawk hi. A thumna bang a galzawhna. Dena ka cih mah bang thu ngen den dong masa den hi. Tua khit ciang a phawk nam thum om hi. Nihna bang hiam cih leh tun zong kuan hong ompih hiam cih a man tel lua hi. Tua hi man kihta lo mawk hi a mai lamah te. Na khempeuh a bei ding hun nai ta hi. Tua hi na pumpi uh ki-uk tawm thei un ci ei. Halleluiah. Cih leh hong khentat un cih hong ngen nuam ing. Na khentat uh leh Topa na hong sem ding hi. Pasian tawh nasep ka tun ciang maw, ka nasep kuan mah maw, Pasian tawh hun pia ning ci-in tunin hong khentat un. Hong dok nong in. Bang hong gen khat ka nuntakpih mah khat om hiam cih leh, a dang bangmah hong gen kei ning a hiam ci hi. Kha li sung pongman ka hih, tua pan ka nuntakna kilamdang takpi hi. Tua pen ka muh silsil. Tua ahih manin tat ngiat ding. Tua pan Kha Siangtho in huh ding. Dena i cih hauhna, nopsakna, gualzawhna, lawhcinna i cihte pen ngah ding a principle kithei lo hi mawk ahih ciangin a principle hong gengen hing. A tawhtang hong gengen hing. Nuamsa takpi, hau takpi ding hi mawk hi. Tunin nang lampi thei ta ngei, nopsak nang lampi thei ta ngei a cici hing. A tungin bel koici leng hau thei ding kem cih ngaihsun. Na bel Pasian gam le a dikna zong masa ning ei cih khentat leuleu hi. Ka hun zong amah tawh ka piak ding khan pah hi. Amah kammal mah sim masa zaw ning ci pah hi. Tua pen a tawhtang hi ziau hi. Ute naute, tu kum sung kilamdang ngiat ding hi hang. Tunin i khentatna Topan hong kal ngiat hi. Hong khentat lel un. Topan hong kilamdangsak ding hi. Pumpi hong ki, a hoih in, hoihtakin thungen thei in na om un ci mawk ei guai. Khrist sungah khangto lote in hoihtakin thu ngen thei nai lo hi. Ei khol lo cih khong i om a le bel vaisa mahmah lai. An nek thunget nangawn ciang i nget theih nai kei le bel kipuahphat huai hi. Senpi vet lo de maw? Naupang no, na ngen leu na neu pen peuh khong cih pen senpi lo. A ngen thei hun ding a Topan hong mu vive hi. Tua ahih manin ah no bang ci dan na